Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Rahmanu ya Rahim. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah anak-anak kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang kau kurniakan kepada kami. Ya Allah, ya Rahmanu ya Rahim. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. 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 Ya Allah, berikanlah kemenangan dan pertolongan kepada saudara-saudara kami di Palestina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ke-23 dan insyaallah ia adalah perjumpaan kita yang terakhir dalam ayat dan hikmah dari surah Thaha, di mana tafsir Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama di dalam majlis ilmu kita ini. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, 23 pertemuan untuk kita mengkhatamkan surah Thaha dengan banyak ilmu yang kita telah pelajari dari Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, ini mengajarkan kepada kita bahwa meskipun surah Thaha boleh kita katakan sebagai surah yang agak panjang, 135 ayat, tapi jika kita istiqamah sedikit demi sedikit untuk mempelajari apa yang banyak ini, boleh kita kupas, boleh kita pelajari, boleh kita ambil ilmu-ilmu dan hikmah serta pengajaran-pengajaran darinya. Maka ia mengajarkan kepada kita bahwa jalan untuk mencapai kebaikan akhirat adalah jalan yang Allah Subhanahu wa taala mudahkan kepada kita. Jika kita ada azam, jika kita ada niat yang betul ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah mesti akan memberikan kemudahan. Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an berfirman, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Orang yang bersungguh-sungguh pada agama kami, pada urusan kami, maka kami akan berikan kepada mereka petunjuk-petunjuk jalan. Allah akan mudahkan kepada kita jika kita bersungguh, jika kita berjuang untuk mencapai satu tujuan yang mulia di dalam agama. Dan di antara tujuan yang mulia adalah kita memahami ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, mengambil hikmah-hikmah dan pengajaran dari apa yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam Al-Qur'an. Tentunya majelis ilmu kita bukan satu majelis ilmu yang sempurna mempelajari setiap perkara-perkara yang terkandung di dalam ayat-ayat Al-Qur'an. Tapi sekurangnya itu bahagian dari usaha kita. Jika kita ada masa dan kesempatan, kita patut belajar kepada guru-guru kita yang lain berkaitan dengan ayat-ayat yang tengah kita pelajari, agar ayat-ayat yang kita pelajari bukan sahaja kita tengok dari satu sudut pandang, dari satu bentuk kefahaman, tetapi kita tahu bahwa ayat-ayat Al-Quran mengandungi pengajaran-pengajaran yang luas. Bagaikan lautan
yang sesiapa pergi ke lautan boleh mendapatkan banyak kebaikan yang berbeza. Ada yang pergi ke laut untuk mendapatkan ikan, ada yang pergi ke laut untuk mendapatkan keindahannya, ada yang pergi ke laut hanya untuk mendapatkan garam, ada yang pergi ke laut untuk hanya melihat keindahan yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan. Demikian juga Al-Qur'an. Ada yang membaca Al-Qur'an dan terpesona dengan keindahan bunyi yang ada padanya. Ada juga yang membaca Al-Qur'an dan mengambil pengajaran-pengajaran yang dalam di dalam ayat-ayat tersebut. Maka kita berusaha untuk mempelajari Al-Quran dengan lebih mendalam, tapi tentunya kita mesti berpandukan kepada apa yang disusun dan apa yang ditulis oleh ulama-ulama tafsir kita yang telah diiktiraf kepakaran mereka di dalam memahami dan membantu kita untuk memahami ayat-ayat Al-Quran. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita semua dah tahu bahawa surah Thaha masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, surah yang diturunkan awal dulu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memulakan perjuangan dakwah di Mekah dahulu. Sehingga ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam surah Thaha ini mengajarkan kepada kita tentang keimanan, mengajarkan kepada kita tentang prinsip penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat-ayat yang ada di dalam surah Thaha ini mengajarkan kepada kita tentang prinsip perjuangan dakwah yang patut dilalui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga patut dilalui oleh umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mahu menegakkan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kita mempelajari bahawa tema utama dari surah Thaha ini adalah menyebarkan dakwah dengan penuh kesabaran. Nama surah Thaha tentunya diambil dari ayat yang pertama dalam surah ini yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan dua huruf di antara huruf hijaiyah, iaitu huruf Tha dengan huruf Ha, Thaha, maka mudah untuk kita mengesan bahawa ia adalah perkataan yang menjadi asas kenapa surah ini kita kenal dengan nama surah Thaha. Dan kita pun telah mempelajari bahawa surah Thaha isi kandungannya secara umum boleh kita bahagi menjadi 3 isi kandungan utama. Pada bahagian yang pertama menjelaskan tentang Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk membawa peringatan, untuk memberikan peringatan. Dan jika kita tengok penutup surah ini, iaitu penutup dari surah Thaha, juga akan membawa kita kepada peringatan dari Al-Quran. Di mana bahagian yang terakhir di dalam surah Thaha adalah perintah Al-Quran untuk kita mengambil pengajaran dari kisah-kisah yang ada di dalamnya. Sehingga ia adalah satu kesatuan yang utuh. Pada pertengahan surah ini, mula dari ayat yang ke-9 sehingga ayat yang ke-98. Maknanya porsi yang paling banyak di dalam surah Thaha ini adalah menceritakan tentang pengajaran dakwah dari kisah Nabi Musa alaihi salam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini tentunya adalah ayat-ayat terakhir, 3 ayat terakhir dari surah Thaha. Ayat yang ke-133 sehingga ayat 135. Sebelum kita masuk ke dalam perincian yang disampaikan oleh Imam Ibn Kathir, saya mahu ingatkan tuan-tuan dan puan-puan yang hadir dalam majlis ilmu ini melalui Zoom meeting. Terima kasih dan tahniah tuan-tuan dan puan-puan. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala diberikan kekuatan untuk istiqamah hadir dalam majlis ilmu. Bukan sahaja kita hadir dalam majlis ilmu, tapi kita juga bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala menjadikan rumah kita, menjadikan tempat kerja kita sebagai bahagian dari majlis ilmu. Semoga banyak faedah dan manfaat yang kita dapatkan dari majlis ilmu ini. Dan saya juga ingatkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, di dalam majlis ilmu ini, tuan-tuan dan puan-puan boleh bertanya berkaitan dengan apa-apa kemusykilan, berkaitan dengan ayat-ayat yang tengah kita pelajari ini. Soalan boleh tuan-tuan dan puan-puan tulis melalui chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan juga boleh mengangkat tangan untuk saya berikan masa kepada tuan-tuan untuk membuka mikrofon dan
terus bertanya tanpa perlu menunggu di akhir pertemuan nanti. Bila-bila masa ada apa-apa kemusykilan, boleh terus tulis soalan atau boleh terus meminta izin untuk saya perkenankan tuan-tuan dan puan-puan bertanya soalan melalui dengan membuka mikrofon. Kita masuk kepada ayat yang pertama, surah Thaha ayat 133, firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qalu laula ya'tina bi ayatin min rabbih awalam ya'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula. Wa qalu, dan mereka berkata, wa bermaksud dan, qalu bermaksud mereka berkata. Jika kita membaca ayat ini sahaja, tentu kita tak tahu siapa mereka yang berkata. Maka dalam terjemahan untuk memudahkan kita memahami bahwa yang berkata di dalam ayat ini yang Allah ceritakan bahwa mereka berkata adalah orang-orang yang tidak beriman, orang-orang yang kafir, maka dalam terjemahan kita jumpai ditambahkan perkataan mereka yang kafir. Hakikatnya di dalam ayat ini tiada apapun lafaz yang menunjukkan perkataan kafir. Tapi tentunya orang yang tengah membaca ayat-ayat Al-Quran untuk memahaminya, selalunya mereka tidak membaca keseluruhan surah. Mereka akan membaca potongan-potongan atau bahagian-bahagian ayat-ayat tertentu sahaja yang makna yang terkandung di dalam ayat itu tentunya berkaitan dengan ayat-ayat sebelumnya, sehingga dalam terjemahan untuk membantu kita mudah memahami bahwa maksud dari mereka adalah orang-orang yang beriman, maksud dari perkataan mereka adalah orang-orang yang kafir, maksud dari perkataan mereka adalah Banu Israel, maksud dari perkataan mereka adalah para nabi dan rasul. Maka dalam terjemahan untuk memudahkan kita memahami ayat tersebut, selalu ditambahkan tafsiran itu, maksud dari mereka dalam ayat yang tengah kita pelajari ini adalah orang-orang yang tidak beriman, orang-orang kafir. Dan mereka orang-orang yang kafir berkata, laula ya'tina bi ayatin min rabbi. Mengapa dia tidak membawa kepada kami satu tanda mukjizat dari Tuhannya yang membuktikan kebenarannya. Terjemahannya panjang. Ayatnya hanya beberapa perkataan, juga di dalam terjemahan ini memberikan informasi yang lebih terperinci tentang apa yang terkandung di dalam ayat. Jika kita tengok apa yang ada di dalam ayat, perkataan laula, ia bermaksud mengapa tidak. Laula bermaksud mengapa tidak. Ya'tina, dia datangkan kepada kami. Dia datang kepada kami. Ya'tina, dia datang kepada kami. Maka laula ya'tina bermaksud mengapa dia tidak datang kepada kami bi ayatin, dengan satu ayat. Perkataan ayat di dalam Al-Quran, perkataan ayah ataupun ayat di dalam Al-Quran boleh bermaksud ayat seperti yang kita fahami dalam bahasa Melayu. Ayat surah Al-Fatihah, ayat surah Al-Baqarah, ayat kitab Taurah, ayat kitab Injil, ia boleh digunakan untuk maksud ayat. Perkataan ayah, perkataan ayat di dalam Al-Quran juga boleh bermaksud tanda-tanda kebesaran Allah. Tanda-tanda kebesaran Allah di alam semesta ini dinamakan sebagai ayat. Dan perkataan ayah atau perkataan ayat di dalam Al-Quran juga terkadang digunakan untuk maksud mukjizat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada para nabi dan rasul yang menjadi bukti kebenaran mereka adalah utusan Allah. Sekurang-kurangnya 3 makna untuk perkataan ayat di dalam Al-Quran. Yang pertama adalah ayat sebagaimana yang kita fahami dalam bahasa kita, ayat Al-Quran, ayat surah Al-Fatihah, ayat surah Yasin, ini makna yang pertama dari perkataan ayat. Makna yang kedua dari perkataan ayat adalah bukti kebesaran Allah. Bukti kebesaran Allah. Inna fi dzalika laayatil lil muqinin. Sesungguhnya di alam semesta ini ada tanda-tanda bagi orang-orang yang beriman, bagi orang-orang yang memiliki keyakinan. Perkataan ayat di dalam Al-Quran boleh bermaksud tanda-tanda kebesaran Allah. Dan makna yang ketiga dari perkataan ayat adalah mukjizat, bukti kebenaran
yang dibawa oleh Nabi dan Rasul yang membuktikan bahwa mereka adalah benar utusan Allah. Dan perkataan ayat di dalam ayat yang tengah kita pelajari ini, ia digunakan untuk makna yang ketiga. Maka untuk membezakan antara perkataan ayat dengan makna yang pertama, dengan perkataan ayat untuk makna yang kedua, dan perkataan ayat untuk makna yang ketiga, kita jumpai di dalam terjemahan, perkataan ayat diterjemahkan dengan ungkapan yang panjang, bukan dengan satu perkataan. Dalam Al-Quran, ia hanya disebutkan satu kata. Sedangkan dalam terjemahan, perkataan ayat diterjemahkan dengan maksud satu tanda mukjizat yang membuktikan kebenarannya. Satu perkataan di dalam Al-Quran diterjemahkan dengan sekurang-kurangnya 6 perkataan. Satu tanda bukti yang membuktikan kebenarannya. Itu makna dari perkataan ayat, dan ia adalah makna ketiga yang tadi kita dah perincikan. Kemudian perkataan min rabbihi dalam terjemahan di sini diterjemahkan dengan maksud dari Tuhannya. Mir rabbihi, dari Tuhannya. Laula yatina, kenapa dia tidak datang kepada kami? Bi ayatin, dengan membawa ayat. Ayat yang diterjemahkan dengan maksud bukti, mukjizat, bukti kebenaran bahwa dia adalah utusan Allah. Min rabbihi, dari Tuhannya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan jawaban ke atas bantahan mereka, ke atas kata-kata mereka, ke atas soalan orang-orang yang tidak beriman ini dengan mengatakan awalam ya'tihim, awalam ta'tihim bayyinatu ma fis suhufil ula. Awalam, a bermaksud adakah, wa bermaksud dan, lam bermaksud tidak, awalam dan adakah tidak, dan tidakkah, dan bukankah. Ta'tihim, telah datang kepada mereka. Ta'tihim, telah datang kepada mereka. Bayyinah bermaksud bukti nyata. Bayyinah bermaksud bukti nyata. Dalam terjemahan perkataan bayyinah yang makna asalnya adalah bukti nyata, seperti dalam Al-Quran, dalam juzuk terakhir, kita ada surah Al-Bayyinah. Perkataan Al-Bayyinah bermaksud bukti nyata. Dan surah Al-Bayyinah yang bermaksud bukti nyata, maksudnya adalah Al-Quran. Yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah bukti nyata kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kerana perkataan bayyinah difahami di dalam Al-Quran pada banyak ayat-ayat Al-Quran untuk maksud bukti nyata Al-Quran sebagai bukti nyata kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka perkataan bayyinah yang dalam ayat ini disebutkan dengan satu perkataan. Kita tengok terjemahannya. Berbagai-bagai keterangan dan khasnya Al-Quran yang menjadi kenyataan yang menerangkan. Banyak terjemahannya, panjang terjemahan untuk perkataan bayyinah. Hakikat makna bayyinah adalah bukti nyata. Bukti nyata yang dimaksud adalah Al-Quran. Maknanya, awalam ta'tihim bayyinatu. Bukankah telah datang kepada mereka Al-Quran yang telah menjadi bukti nyata kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membenarkan kitab-kitab yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada para nabi terdahulu. Ma fis suhufil ula. Ma bermaksud apa atau apa yang. Fi bermaksud di ataupun di dalam. As-suhuf al-ula bermaksud lembaran-lembaran yang awal. As-suhufil ula bermaksud lembaran-lembaran yang awal. Jika kita terjemahkan dengan maksud asal, tentunya banyak orang yang susah untuk memahami apa maksud lembaran-lembaran yang awal. Lembaran-lembaran yang awal maksudnya adalah lembaran-lembaran kitab yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada nabi-nabi terdahulu, ataupun lembaran-lembaran yang tidak dinamakan sebagai kitab yang Allah berikan kepada nabi-nabi terdahulu. Kita mungkin kenal ada kitab Taurah, kita mungkin kenal ada kitab Injil, kita mungkin kenal ada Zabur, tapi selain ini ada juga lembaran-lembaran yang Allah Subhanahu wa taala
turunkan kepada nabi-nabi yang lain. Misalnya di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala perkenalkan kepada kita apa yang dinamakan sebagai Suhuf Ibrahim, lembaran-lembaran yang Allah turunkan kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim juga mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ada lembaran-lembaran wahyu yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan kepada Nabi Ibrahim. Lembaran berbeza dengan kitab. Kitab selalunya tebal seperti Al-Quran, banyak buka surat. Tapi lembaran maksudnya adalah beberapa lembar ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan dan wahyukan kepada nabi-nabi itu. Ada dalam Al-Quran, dalam surah Al-A'la, Sabbihisma rabbikal a'la, di akhir ayat dari surah Al-A'la, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Suhufi Ibrahim wa Musa, pada lembaran yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan kepada Nabi Ibrahim dan lembaran-lembaran yang Allah turunkan kepada Nabi Musa. Maka perkataan suhuf dia lebih luas dibandingkan dengan kitab. Semua kitab adalah suhuf, tapi tidak semua suhuf adalah kitab. Maka perkataan suhuf lebih luas. Kitab, contohnya kitab Taurat. Sedangkan suhuf adalah contohnya lembaran yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada Nabi Ibrahim. Ma fi suhufil ula. Maka mungkin untuk memberikan kemudahan, perkataan suhuf diterjemahkan dengan maksud kitab-kitab yang dahulu, kitab-kitab yang Allah turunkan kepada nabi-nabi terdahulu. Tapi hakikatnya makna yang lebih tepat untuk perkataan suhuf di sini adalah lebih luas dari perkataan kitab. Boleh masuk di dalamnya lembaran-lembaran yang Allah turunkan kepada banyak nabi-nabi yang lain selain dari Nabi Musa, selain dari Nabi Isa, selain dari Nabi Daud. Allah turunkan banyak wahyu dan lembaran-lembaran kepada nabi-nabi terdahulu untuk mereka ajarkan kepada umat mereka, untuk mereka ajarkan kepada kaum mereka. Kita mulakan dengan bahagian pertama dari ayat yang mulia ini. Waqalu, dan mereka berkata, yaitu orang-orang kafir, orang-orang yang tidak beriman berkata, laula ya'tina bi ayatin min rabbih. Mengapa dia tidak datang membawa kepada kami satu tanda mukjizat dari Tuhannya yang membuktikan kebenarannya? Kenapa Muhammad tidak membawa mukjizat kepada kami? Artinya ayat ini masuk dalam himpunan ayat-ayat Makkiyah. Maknanya belum banyak lagi mukjizat Nabi Muhammad SAW yang diperlihatkan kepada mereka. Ayat-ayat Al-Quran yang Allah turunkan kepada Nabi Muhammad SAW pun baru sebahagiannya saja, sebab Rasulullah SAW masih berada di Mekah, belum lagi hijrah ke Madinah, sehingga kebanyakan ayat-ayat Al-Quran belum lagi diturunkan kepada Rasulullah SAW. Maka orang-orang yang kafir, mereka dah tak sabar. Kenapa? Kenapa dia tak tunjukkan kepada kami bukti kebenaran bahawa dia adalah seorang Rasul? Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala, beliau berkata, Allah menyatakan di dalam firman-Nya berkenaan dengan orang-orang kafir, berkenaan dengan orang-orang yang tidak beriman. Khususnya mengenai apa yang mereka ucapkan, apa yang mereka katakan. Yaitu mereka berkata, mengapa Muhammad tidak menunjukkan kepada kami satu tanda dari Tuhannya yang menunjukkan kebenarannya sebagai utusan Allah? Kenapa dia tidak menunjukkan mukjizat? Kenapa dia tidak membuat tongkat yang bertukar menjadi ular? Kenapa dia tidak menghidupkan orang yang telah mati? Kenapa dia tidak keluarkan unta dari batu? Kenapa dia tidak membelah lautan? Kenapa dia tidak mengeluarkan cahaya dari tangannya? Kenapa dia tidak menunjukkan mukjizat seperti mukjizat nabi-nabi terdahulu? Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman sebagai jawapan ke atas soalan mereka. Allah Subhanahu wa Ta'ala bantah apa yang mereka katakan dengan firman-Nya di dalam ayat ini. Awalam ta'tihim bayyinatu ma fis suhufil ula. Bukankah telah datang kepada mereka Al-Quran yang di dalamnya terdapat bukti
yang menerangkan apa yang terkandung di dalam kitab-kitab terdahulu. Maka di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita ataupun memberikan kefahaman kepada kita bahwa mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terbesar adalah Al-Qur'an. Mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang paling agung adalah Al-Qur'an. Mukjizat yang menjadi bukti kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sepanjang masa adalah Al-Qur'an. Kita tengok apa yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, maksudnya Al-Qur'an yang telah Allah turunkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang yang tidak boleh membaca dan menulis dan tak pernah belajar kepada ahlul kitab. Rasulullah tak boleh membaca, Rasulullah tak boleh menulis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun tidak berguru kepada ahlul kitab. Tetapi di dalamnya, di dalam Al-Quran yang dibacakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terdapat kisah-kisah umat-umat terdahulu yang menepati apa yang tercatat di dalam kitab-kitab terdahulu yang masih sahih dan benar. Artinya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak boleh membaca dan menulis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun tidak pernah belajar kepada ahlul kitab. Bagaimana Rasulullah mendapatkan informasi berkaitan dengan kisah Nabi Musa? Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan informasi berkaitan dengan penciptaan Nabi Adam? Bagaimana Rasulullah mendapatkan informasi tentang kisah Nabi Yunus, dapat informasi berkaitan dengan kisah Maryam, dapat informasi berkaitan dengan kisah keluarga Imran? Macam mana? Artinya, orang yang mempelajari sejarah tentu akan belajar. Orang yang mempelajari sejarah seperti sebagian dari tuan-tuan dan puan-puan banyak membuat kajian, pergi ke perpustakaan, tengok buku-buku sejarah, kemudian mendengarkan informasi-informasi yang berkaitan dengan sejarah, baru kita ada maklumat, baru kita ada ilmu berkaitan dengan sejarah sesuatu. Tapi jika orang yang tak boleh membaca dan menulis, orang yang tak pernah belajar kepada sesiapapun berkaitan dengan sejarah, lalu menyampaikan fakta-fakta sejarah yang tepat, menyampaikan fakta-fakta sejarah yang betul, dah tentu ia adalah bukti utama kebenaran bahwa dia adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Di sini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada beberapa hikmah dan pengajaran yang perlu kita fahami. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buta huruf. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak boleh membaca dan menulis. Tidak boleh membaca dan menulis bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah satu kemuliaan, satu keistimewaan. Kerana ia menjadi bukti kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seandainya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pandai membaca dan menulis, seandainya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga pandai membaca literatur dan buku-buku berbahasa asing, maka orang dengan mudah akan mengatakan semua yang ada dalam Al-Quran adalah Muhammad pelajari dari kitab-kitab umat terdahulu. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak pandai membaca, tak pandai berbahasa asing, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada masa yang dia boleh mempelajari semua informasi itu dari ahlul kitab. Kerana Mekah pada ketika itu bukan tempat bermustautin ahlul kitab. Ada beberapa penduduk Mekah yang terpengaruh dengan agama-agama terdahulu, tapi untuk sampai kepada hakikat yang mereka boleh menyampaikan informasi secara terperinci tentang kisah-kisah nabi-nabi terdahulu adalah satu perkara yang tidak diketahui, satu perkara yang tidak difahami oleh penduduk Mekah pada ketika itu. Dan di sini juga memberikan kepada kita hikmah dan pengajaran. Rasulullah tak boleh membaca dan menulis, ia adalah satu kemuliaan. Tapi bagi kita, kita tak boleh. Kita tak boleh, tuan-tuan dan puan-puan mengatakan, jika tuan-tuan dan puan-puan dikatakan, tuan maaf, tuan dah kita dah berumur pun tak boleh lagi membaca Al-Quran. Kemudian
Puan menjawab, Rasulullah pun tak pandai membaca dan menulis, tak boleh kita mengucapkan kata-kata macam itu. Sebab Rasulullah tak boleh membaca dan menulis, ada hikmah dan ada mukjizatnya. Sedangkan kita yang tak boleh lagi membaca Al-Quran, tak ada hikmah dan tak ada mukjizatnya. Maka kita tak boleh mengatakan, saya tak mahu membaca dan menulis agar saya sama dengan Rasulullah. Tak boleh. Tak boleh kita mengatakan kata-kata seperti itu. Kerana tak boleh membaca dan menulis bagi Rasulullah adalah mukjizat yang menjadi bahagian bukti kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kebenaran wahyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan, puan, saudara, saudari, kita semua tak boleh membaca Al-Quran, tak boleh membaca uh, tulisan Al-Quran, itu bukan mukjizat, itu perkara yang tak patut. Bukan berarti tak patut kita terus berdosa. Kita kena ada azam untuk belajar membaca Al-Quran dengan betul, agar apa yang disuruh oleh Allah, apa yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW untuk kita membaca Al-Quran, kita boleh amalkan. Rasulullah tak boleh membaca dan menulis, tapi dia hafal 30 semua Al-Quran. Semua Al-Quran dikuasai oleh Rasulullah SAW. Jika kita merasa saya tak nak belajar membaca dan menulis agar saya sama dengan Rasulullah, dah hafal ke semua Al-Quran dan faham dengan betul semua yang ada di dalam Al-Quran? Tentu tak boleh kita samakan ketidakmampuan kita untuk membaca Al-Quran dengan keadaan baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita sambung apa yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir di sini. Al-Quran sendiri berfungsi sebagai batu ujian bagi kitab-kitab ini. Maknanya untuk kita mengetahui kebenaran yang tersisa pada kitab-kitab terdahulu yang telah banyak diedit, telah banyak diubah suai, adalah apa yang bersesuaian dengan Al-Quran. Kita tahu bahwa ia adalah saki baki dari kebenaran yang Allah turunkan kepada nabi-nabi terdahulu yang ada pada kitab-kitab tersebut. Kerana banyak maklumat-maklumat di dalam kitab tersebut telah bertukar, telah diselewengkan kepada makna-makna yang bersalahan dengan akidah yang benar, bersalahan dengan fakta-fakta sejarah. Al-Quran mengesahkan apa yang benar di dalamnya dan menjelaskan kesilapan dan kedustaan yang ada pada kitab-kitab terdahulu. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala kongsikan kepada kita satu hadis. Beliau mengatakan dalam kitab As-Sahihain, maksud dari kitab Sahihain adalah kitab himpunan hadis yang disusun oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim. Disebutkan sebuah hadis dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min nabiyyin illa wa qad utiya minal ayati ma amana ala mithlihi al-bashar wa inna ma kana alladhi utituhu wahyan awhahu Allahu ilai fa arju an akun aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah." Yang bermaksud, setiap nabi diberikan tanda-tanda kekuasaan. Setiap nabi diberikan mukjizat yang membuat manusia beriman. Allah berikan kepada Nabi Musa mukjizat. Maka kebanyakan orang yang melihat mukjizat itu beriman. Seperti dalam surah Thaha, ahli-ahli sihir Fir'aun pun melihat mukjizat Nabi Musa, mereka beriman. Meskipun mereka akan menanggung resiko. Mereka dihukum bunuh oleh Fir'aun selepas mereka beriman kepada kebenaran yang dibawa oleh Nabi Musa. Tapi tentunya itu adalah satu harga yang murah dibandingkan dengan kebaikan akhirat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada ahli-ahli sihir Fir'aun. Mereka di pagi hari bekerja sebagai ahli sihir Fir'aun, tapi di petang hari selepas mereka beriman dan mereka dijatuhkan hukuman mati, mereka terus masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Okey, namun apa yang diberikan kepadaku adalah wahyu yang diturunkan oleh Allah kepadaku.
Artinya dalam hadis ini Rasulullah menjelaskan bahwa mukjizat yang Allah berikan kepadaku adalah wahyu, yaitu Al-Quran. Dulu nabi-nabi terdahulu mukjizat yang Allah berikan kepada mereka adalah tongkat bertukar kepada ular, laut terbelah, menghidupkan orang yang dah mati. Tapi mukjizat terbesar bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah Al-Quran. Oleh itu, aku berharap menjadi orang yang paling ramai pengikutnya pada hari kiamat. Kenapa? Sebab yang tengok tongkat bertukar menjadi ular pada masa Nabi Musa hanya orang-orang yang hadir di tempat itu. Orang lain tak nampak pun, orang lain tak tengok. Yang melihat Nabi Isa menghidupkan orang mati, hanya beberapa orang yang hidup di masa itu yang menyaksikan kejadian itu. Sedangkan Al-Quran adalah kitab yang tersebar ke seluruh manusia yang terpelihara sepanjang masa. Setiap manusia di setiap masa boleh melihat bukti kebenaran Al-Quran. Setiap manusia di sepanjang masa boleh mempelajari tentang keindahan dan mukjizat kebenaran yang ada di dalam Al-Quran. Sama ada mukjizat Al-Quran berkaitan dengan berita-berita, kisah-kisah umat terdahulu yang diajarkan oleh Al-Quran, di mana Rasulullah SAW pada masa Rasulullah hidup tidak ada kemudahan untuk Rasulullah SAW melihat kepada sumber-sumber rujukan. Maka diketahui bahwa ia adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Atau mukjizat dalam Al-Quran yang menjelaskan tentang hukum hakam, yang mustahil hukum hakam itu disusun oleh seorang manusia yang tak boleh membaca dan menulis. Maka kerana ia disampaikan oleh seorang manusia yang tak boleh membaca dan menulis, maka ia di antara bukti kebenaran bahwa kebaikan syariat yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'an juga banyak berita-berita berkaitan dengan perkara yang belum lagi terjadi, yang kemudian terjadi sama ada pada masa kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau selepas kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bertepatan dengan apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bacakan kepada mereka. Itu bukti mukjizat terbesar bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala kemudian mengatakan kepada kita, di dalam hadis ini baginda sallallahu alaihi wasallam hanya menyebutkan mukjizat yang terbesar, yaitu Al-Quran. Mukjizat terbesar yang diberikan kepadanya yaitu Al-Quran. Walau bagaimanapun baginda sallallahu alaihi wasallam juga ada banyak mukjizat-mukjizat yang lain yang tidak terhad, yang tidak terhitung, seperti yang banyak disebutkan oleh para ulama di dalam kitab-kitab yang berkaitan dengan perkara ini. Di antara mukjizat Nabi SAW selain dari Al-Quran adalah bulan yang terbelah. Tentunya bulan yang terbelah hanya disaksikan oleh manusia yang hidup pada perkara itu. Pada masa itu di Mekah, di persekitaran Rasulullah SAW. Juga di antara mukjizat Nabi SAW yang disaksikan oleh para sahabat adalah tangan Rasulullah SAW yang mengeluarkan air, yang kemudian air tersebut boleh digunakan oleh para sahabat untuk mereka minum, oleh para sahabat untuk mereka bersuci. Di antara mukjizat zahir yang pernah terjadi pada Rasulullah SAW pada masa ketika dahulu adalah makanan yang sedikit menjadi banyak, makanan yang sedikit yang boleh dimakan oleh puluhan bahkan ratusan orang, dan mereka tidak kekurangan makanan meskipun yang dibawa hanya makanan yang sedikit. Mukjizat-mukjizat tersebut hanya disaksikan oleh manusia-manusia yang hidup pada ketika itu, yang berada di dekat Rasulullah SAW pada ketika Rasulullah SAW memperlihatkan kepada mereka perkara itu. Sehingga ia adalah mukjizat, tetapi hanya memberikan kesan yang besar bagi orang-orang yang menyaksikan.
tentu bagi kita pun memberikan kesan yang besar. Kita boleh menambahkan ilmu kita tentang kemuliaan, keagungan, kebesaran yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi kita sudah tidak boleh lagi melihat dengan mata kita, menyentuh dengan tangan kita. Berbeza dengan Al-Qur'an. Kita boleh melihat dengan mata kita boleh sentuh dengan tangan kita boleh dengar dengan telinga kita boleh kaji dengan akal fikiran kita boleh pelajari dengan ilmu yang Allah Subhanahu wa taala wariskan kepada kita melalui ulama-ulama yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada mereka ilmu yang bermanfaat. Ini apa yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 134, "Walau anna ahlaknahum bi'adzabin min qabli laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasula fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza." Walau anna ahlaknahum bi'adzab, dan sekiranya kami binasakan mereka dengan suatu azab, min qablihi, sebelumnya. Perkataan min qablihi, sebelumnya. Jika kita baca ayat ini diterjemahkan dengan maksud sebelumnya, maka boleh jadi kita yang bertanya, sebelum apa? Saya tak fahamlah nih sebelum apa. Jika kita baca seluruh surah secara tersusun, kemudian kita jumpai ayat sebelumnya, maka kita tahu bahwa yang dimaksud dengan sebelumnya adalah apa yang Allah sebutkan dalam ayat sebelumnya, yaitu sebelum datangnya Rasul membawa Al-Quran, sebelum datangnya Rasulullah SAW membaca Al-Quran. Artinya, sekiranya kami binasakan orang-orang yang kafir, orang-orang yang tak beriman, sebelum Allah sempurna turunkan Al-Quran kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sebelum Allah turunkan ayat-ayat Al-Quran kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, laqalu, tentulah nanti pada hari kiamat mereka akan membantah dengan mengatakan, Rabbana laula arsalta ilaina rasula, wahai Tuhan kami, kenapa engkau tidak utus kepada kami Rasul? Artinya, Allah Subhanahu wa taala tidak akan menurunkan azab, melainkan selepas memberikan kepada mereka bukti keterangan yang nyata. Allah tidak akan menurunkan azab, melainkan Allah telah berikan kepada manusia bukti keterangan yang nyata. Tentulah mereka akan berkata pada hari kiamat, wahai Tuhan kami, mengapa engkau tidak mengutuskan kepada kami seorang Rasul? Fanattabi'a ayatik, supaya kami menurut ayat-ayat keteranganmu yang dibawanya. Maka perkataan ayat di sini boleh bermaksud ayat-ayat Al-Quran yang Allah turunkan kepada Nabi dan Rasul, ayat-ayat kitab yang Allah turunkan kepada Nabi dan Rasul, berbeza dengan perkataan ayat pada ayat sebelumnya yang bermaksud mukjizat. Min qabli an nazilla wa nakhza, sebelum kami menjadi hina di dunia dan mendapatkan malu di akhirat. Pada permulaan ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan sekiranya kami binasakan mereka dengan sesuatu azab sebelum datangnya Rasul kami membawa Al-Quran ini, tentulah mereka akan berkata pada hari kiamat, mereka akan membantah pada hari kiamat, wahai Tuhan kami, mengapa engkau tidak mengutus kepada kami seorang Rasul? Al-Imam Ibnu Katsir berkata, maksudnya, sekiranya kami membinasakan mereka yang mendustakan ayat-ayat kami, sebelum kami mengutus Rasul yang mulia ini kepada mereka, dan sebelum kami turunkan kepada mereka kitab yang agung ini, yaitu Al-Quran, tentulah di hari kiamat nanti mereka akan berkata, wahai Tuhan kami, mengapa engkau tidak mengutus kepada kami seorang Rasul? Mengapa engkau tidak mengutus kepada kami seorang Rasul sebelum engkau membinasakan kami supaya kami beriman dan mengikutinya? Maka Allah memang tidak akan menimpakan azab kepada mana-mana manusia, melainkan telah sampai kepadanya bukti yang nyata, telah sampai kepadanya keterangan yang jelas dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Allah firmankan di bagian akhir dalam ayat ini, "Fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza",
supaya kami menurut ayat-ayat keteranganmu yang dibawa oleh Rasul itu, sebelum kami menjadi hina di dunia dan mendapatkan malu di akhirat. Allah menjelaskan, orang-orang yang mendustakan itu adalah orang-orang yang keras kepala, orang-orang yang degil, orang-orang yang tidak beriman, meskipun telah datang kepada mereka segala jenis keterangan, sehingga mereka menyaksikan azab di akhirat, azab yang tidak terperi sakitnya. Apa yang terkandung di dalam ayat ini disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir adalah sama seperti apa yang Allah firmankan dalam banyak ayat-ayat Al-Quran yang lain. Di antaranya adalah apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala firmankan di sini. Ini adalah surah Al-An'am ayat 155 sehingga surah Al-An'am ayat 157 dalam nota tafsir Ibnu Katsir, nota ringkasan tafsir Ibnu Katsir tentunya ini semua ada pada tuan-tuan dan puan-puan. Di sini Allah Subhanahu wa taala firmankan, "Wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u wattaqu la'allakum turhamun." An taqulu innama unzilal kitabu ala ta'ifataini min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin. Aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudaw wa rahmah faman azlamu mimman kadzdzaba bi ayatillahi wa sadafa anha sanajzil ladzina yasdifuna an ayatina su'al azabi bima kanu yasdifun. Di mana terjemahan dari ayat ini adalah, dan ini adalah sebuah kitab, yaitu Al-Quran, yang kami turunkan, yang ada banyak keberkatan di dalamnya, banyak faidah dan manfaatnya. Oleh itu, hendaklah kamu menurutnya, mengikutinya, dan bertakwalah kepada Allah. Mudah-mudahan kamu semua mendapatkan rahmat. Supaya kamu tidak mengatakan di akhirat nanti bahwa kitab itu hanya diturunkan kepada dua golongan sebelum kami, yaitu orang-orang Yahudi dan Nasrani. Dan sesungguhnya kami lalai, tidak faham akan apa yang dibaca dan dipelajari oleh mereka. Atau supaya kamu tidak mengatakan di akhirat nanti, sesungguhnya kalau diturunkan kitab kepada kami, tentulah kami mendapatkan petunjuk hidayah lebih baik dari mereka. Dah diturunkan kitab kepada mereka, maka mereka tidak layak untuk mengatakan perkataan ini di akhirat nanti. Kamu tidak akan dapat berdalih lagi. Kamu tidak akan boleh membuat bantahan lagi di akhirat. Kerana sesungguhnya telah datang kepada kamu keterangan dari Tuhan kamu, yaitu Al-Quran, dan petunjuk hidayah, serta rahmat dari Allah yang melimpah-limpah dengan diutusnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu, siapakah yang lebih zalim daripada orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah dan berpaling daripadanya? Kami akan membalas orang-orang yang berpaling dari ayat-ayat Allah dengan azab siksa yang seburuk-buruknya, disebabkan mereka sentiasa berpaling mengingkari ayat-ayat Allah. Dan ini ayat yang terakhir, yaitu ayat 135. Ada kesilapan dalam tulisan, bukan 134, tapi ayat terakhir adalah ayat 135. Allah Subhanahu wa taala menyuruh Rasulullah SAW dengan mengatakan qul kullum mutarabbisun fatarabbasu, dan terjemahannya pun belum lagi tertulis dalam slide ini. Perkataan qul bermaksud katakanlah, kullun semua, kita dan kamu semua, semua orang, kami dan kamu semua, mutarabbisun adalah orang-orang yang tengah menanti, fatarabbasu maka nantilah, maka tunggulah. Allah perintahkan Rasulullah SAW untuk berkata kepada orang-orang yang tidak beriman, kita semua tengah menunggu, kita semua tengah menanti. Jika kita tidak segera bertindak, maka kita tengah menanti kedatangan kematian, kita tengah menanti kedatangan hari pembalasan, kita tengah menanti kedatangan hari kiamat. Fasata'lamuna, maka kamu semua akan mengetahui.
Fasata'lamuna, maka kamu semua akan mengetahui man ashabus siratis sawi, siapakah orang-orang yang berada di dalam jalan yang lurus. Siapakah orang-orang yang berada di dalam jalan yang lurus, wa man ihtada, dan siapakah orang yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Perinciannya, Al-Imam Ibnu Katsir berkata, kemudian pada ayat selepasnya, yaitu ayat terakhir dari surah Thaha, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul," katakanlah, yaitu katakanlah wahai Muhammad kepada orang-orang yang mendustakan dan orang-orang yang menentang kebenaran yang engkau bawa, yang tetap dalam kekafiran dan penolakan mereka. Kullum mutarabbisun fatarabbasu, tiap-tiap seseorang di antara kita tengah menanti, tengah menunggu, maka tunggulah kamu. Fasata'lamuna man ashabus siratis sawi, kemudian kamu semua akan mengetahui kelak siapakah orang-orang yang berada di atas jalan yang lurus, wa man ihtada, dan siapa juga yang mendapatkan petunjuk kepada jalan yang lurus itu. Dan ini adalah ayat yang terakhir. Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, maksud ayat ini serupa dengan apa yang telah dinyatakan di dalam ayat lain melalui firman-Nya, wa saufa ya'lamuna hina yarawna al-'adzab man adallu sabila. Dan mereka akan mengetahui kelak ketika mereka melihat azab siksa di akhirat, siapakah yang sebenar-benarnya sesat jalannya. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, metode yang digunakan oleh Imam Ibnu Katsir di dalam kitab tafsirnya adalah beliau akan sebutkan ayat-ayat Al-Qur'an yang berkaitan dengan kandungan ayat yang tengah dibahas, seperti pada contoh yang tengah kita jumpai pada ayat-ayat ini. Selain itu, Imam Ibnu Katsir juga akan menyebutkan riwayat-riwayat hadis dari Nabi SAW yang berkaitan dengan ayat yang tengah dipelajari. Seperti yang tadi dah kita jumpai, Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala sebutkan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim. Pada banyak ayat-ayat yang lain, Imam Ibnu Katsir juga akan kongsikan kepada kita riwayat-riwayat dari para sahabat, riwayat-riwayat dari ulama-ulama tabi'in. Tapi kerana pada ayat-ayat terakhir ini sudah ada ayat Al-Quran yang berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, sudah ada riwayat hadis berkaitan dengan ayat yang tengah kita pelajari, maka Imam Ibnu Katsir dah merasa cukup, tak perlu lagi sebutkan riwayat dari sahabat ataupun riwayat-riwayat dari generasi tabi'in. Apa yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan adalah terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Maknanya, boleh jadi di dalam tafsir Ibnu Katsir, ayat-ayat yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan ayat yang tengah kita bahas, lebih dari satu. Ada beberapa ayat, tetapi saya hanya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan satu, kerana itu sudah memadai untuk kita mengetahui bahawa ayat Al-Quran ini maknanya juga sama dengan ayat Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam surah yang lain. Hadis yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir dalam satu pembahasan terkadang lebih dari satu, terkadang 2, 3, 4, 5, 6, 7 sehingga 10 hadis disebutkan berkaitan dengan satu ayat. Hadis-hadis tersebut selalunya adalah hadis yang mengandungi makna yang sama, diriwayatkan dari jalur-jalur periwayatan yang berbeza. Maka sudah memadai jika kita sebutkan satu riwayat, kerana tujuan utama kita bukan untuk menghimpunkan semua riwayat hadis berkaitan dengan satu ayat Al-Quran, tapi tujuan kita adalah mengambil hikmah dan pengajaran dari ayat itu. Jika dalam ayat tersebut ada panduannya dari hadis Nabi SAW, maka satu sudah memberikan kepada kita keterangan yang memadai. Adapun orang-orang yang ingin memiliki kepakaran yang lebih mendalam berkaitan dengan tafsir Al-Quran, maka mereka perlu mengkaji semua riwayat-riwayat tersebut agar kefahaman mereka lebih sempurna. Sedangkan kita, tujuan utama kita adalah agar kita mengambil hikmah dan pengajaran dari ayat-ayat yang mulia ini.
Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam 23 pertemuan 135 ayat dari surah Toha telah kita pelajari. Majlis ilmu kita tak sempurna, maka mintalah petunjuk dan bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala agar kita boleh mendapatkan kesempurnaan ilmu, kesempurnaan kefahaman dari majlis ilmu yang tidak sempurna ini. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Imam Ibnu Katsir terakhir mengatakan demikianlah penutup surah Toha, segala puji bagi Allah atas limpah kurnianya. Ini adalah penghataman dari nota ringkasan tafsir Ibnu Katsir dan pengajaran yang terakhir dari apa yang tadi kita dah perincikan. Yang pertama, bukti kebenaran sudah ada dan jelas. Al-Quran dah ada di hadapan kita. Al-Quran dah Allah turunkan dengan sempurna kepada Rasulullah dan telah sampai kepada kita. Tiada lagi alasan untuk menafikan kebenaran. Tiada lagi alasan untuk menolak petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Dan pengajaran yang kedua, tentu pengajaran yang paling penting bagi kita orang-orang yang beriman adalah orang yang beriman mesti mengikut petunjuk yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai kita terjadi pada diri kita sebagaimana yang terjadi pada orang-orang yang tidak beriman. Di akhirat nanti baru mereka mengatakan, kenapa engkau ya Allah tidak mengutus kepada kami Rasul yang kami boleh mengikutinya? Allah telah mengutus kepada kita seorang Rasul dan kita bersyukur kita menjadi pengikut kepada Rasul yang mulia itu. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, semoga kita semua mendapatkan manfaat dari apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam ayat-ayat yang telah kita pelajari, dan rekaman untuk surah Taha ini dah insyaallah semua tuan-tuan dan puan-puan boleh dapatkan melalui link yang sama atau nanti insyaallah di dalam grup WhatsApp saya akan kongsikan balik link untuk semua kelas berkaitan dengan surah Toha ini, mula dari pertemuan yang pertama sehingga pertemuan yang terakhir yang ke-23 ini, sehingga tuan-tuan dan puan-puan yang ada terlepas mana-mana ayat dari surah Toha ini boleh kembali tengok kepada pada rakaman itu, dan kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai manusia banyak kekurangan dan kesilapan. Sudah tentu tuan-tuan dan puan-puan jika nampak, dengar, baca apa-apa kesilapan yang saya sampaikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, wadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Berikanlah teguran, berikanlah peringatan, kerana teguran dan peringatan akan sentiasa memberikan manfaat kepada orang-orang yang beriman. Terakhir, kita memohon berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di akhir pertemuan kita untuk mempelajari ayat dan hikmah dari surah Taha ini. Allah sentiasa kurniakan kepada kita istiqamah, kerana istiqamah adalah karamah yang terbesar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada orang yang beriman. Karamah, kemuliaan terbesar yang Allah berikan kepada orang yang beriman adalah istiqamah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang Engkau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang Engkau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang Engkau ajarkan kepada kami. Ya Allah, ajarkanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, sempurnakanlah kefahaman kami. Ya Allah, ajarkanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di dunia. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di akhirat. Ya Allah, berikanlah kepada kami istiqamah untuk menuntut ilmu. Ya Allah, berikanlah kepada kami istiqamah untuk mencari kebenaran. Ya Allah, berikanlah kepada kami istiqamah untuk mengamalkan kebaikan. Ya Allah, berikanlah kepada kami istiqamah untuk mempelajari petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, berikanlah kepada kami istiqamah untuk menegur orang kepada kebaikan. Ya Allah, berikanlah kami istiqamah
untuk memperbaiki akhlak dan sifat kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Dan di akhir saya berikan ucapan syukur, terima kasih kepada semua tuan-tuan dan puan-puan yang hadir dalam majlis ilmu dan sentiasa memberikan sokongan pada kebaikan yang kita lakukan ini, dan juga kepada penaja yang telah memberikan tajaan untuk majlis ilmu kita ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala lipat gandakan balasan pahalanya. Allah Subhanahu wa taala berikan keberkatan kepada rizki yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan dan limpahkan kepadanya, dan Allah Subhanahu wa taala luaskan kepada kita semua manfaat kebaikannya. Syukron, terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Sebelum saya tutup, mungkin ada siapa di antara tuan-tuan dan puan-puan yang ada lagi soalan? Oke, jika tidak, syukron. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Tuan. Syukran. Jazakallah khairan. Terima kasih. Syukran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.